Dışarıda kar yer esiyor, kar yer. Yeniden kar yağarsa şaşırma. Pasaportumu ver. Ne acelem var daha he? Hemen gidecek misin? Kalmam için bir sebep yok. Kızım bana bak. Herkes geliyor ya. Defne aradı. Ne güzel eğleneceğiz de. Hem bak. Şş, bak ne buldum bak. Kemençe bile buldum ya. Pasaport. La iyi al. Al. Kurtulurum senden. Al. Herkes kurtulsun. Ailenin arızası olmak zor iş ha. Abi kafa. Sen iyi bilirsin. Ayıpsın. Benim yüzümden öldü. Annen mi? Annem de, babam da. İkisi de benim yüzümden öldü. Hiç kimse bir başkası yüzünden ölmez. Ama benim ailem benim yüzümden öldü. Mezuniyet gecemdi. Çok yağmur yağıyordu. Babama beni alması için telefon ettim. Sonra da bekledim. Ben bekledim. Sonra Deniz geldi. Araba yağmurdan kaymış. Denize uçmuşlar. Yani beni almaya gelmeselerdi ölmeyeceklerdi. Saçma. Değil. Ben sevdiğim herkese zarar veriyorum. Kızım sen dünyaya zararsın. Doğru. Açık sözlü olduğun için de sağ ol. Ne demek? Her zaman. Yağmurdan nefret ediyor musun? Neden yağmurdan nefret edeyim? Yağmur kendinden nefret ediyor mu? Sen ne saçmalıyorsun yine? Hırsızın hiç mi suçu yok diyorum. Ha böyle bahanelerin arkasına sığınıp bela çıkarmanın kitabını yazdım kızım ben. Ya. Ama yine de bir şey bilirim ki her şey kaderle başlar, kaderle biter. Öyle değil işte. Öyle işte abi kafa öyle. Kaderden öte köy yok. Seni almaya gelmeseler de onların ömrü o kadardı. Ya sen ne değişik bir adamsın ya.
Sen bana küfür mü ettin? Ben de bilmiyorum. Yani ne teselli ettin, ne suçladın. Ama iyi geldi. İkisine de ihtiyacın yok. Mavi kafa. Ama benim yemeğe ihtiyacım var. Acıktım. Zıkkım var yersen. Ha bak hiç lagaluga yapma ha. Ha bu evde şu an tek kız sensin. Kalk bana bir şeyler hazırla hadi. Allah Allah ya. Daha çok beklersin. Allah işlerim seni ha bak. Isıtır basarım bak. Isıtır basarım. Kalk bana bir şey. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.